Association of Indian University ni luajijakma bai 27 January salmari ni simi 31st January salmari jora ICFAI University o chengjakha philtam chichar Inter University North East Youth Festival Torong Utsav. Asalni pandano chengsawi rwkha Montri Tinku Roy. Khatung tongthokni bisingtwi 27 January salmario Montri Tinku Roy ni yakromwi chengjakha AIU ni luajijakma bai philtam chichar Inter University North East Zone Festival Terang Utsav. Asalni pandao manjakha AIU ni tangphang, technical observer tei jury ni member rok. ICFAI University ni wngwi manjakha Vice Chancellor Doctor Biplab Haldar no khobwi tei kubun professor rok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy rwngsrwngnai rokno nangkukmani koklam sawi khwna rwkha. Abo hai kheno sikla hodano twiwi Bharat hakotorno swkangwi twlangnani bagwi hakotorni montri bokhorok dalbidal tangbwtang khlai tongmani no twiwi sajakha koklam. আজকে সকালে Honourable Minister for Sports, Youth Affairs, Labour, Social Education, মাননীয় শ্রী টিঙ্কু রায় flag of করে আজকে programme flag of করে শুরু করেছেন এবং তারপরে Aboni yagulono sarekni dambrwi jorao hasteni hastepha Indra Sena Reddy Naloni manjakmungo khlaijakha kaisa nangkukmani koklam panda. A pandao University ni Vice Chancellor no khobwi AIU tei jury member joto manjakha. Abo hai kheno Terang Utsobo 22 University ni 802 ni slai phano kwbang rwngsrwngnairok kainwi chichar event o participate khlainai. Aboni bisingono tongnai rwchapmung, mwsamung, drama, theatre no khobwi dalbidal panda. Aboni bagwino University ni Registrar Doctor Ranganath a utsobno kaham kwrwng khe pairwnani bagwi kobokmung narwkha. Bureau Report, Chini Khorang. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।